Be kubera iki kwanza wagombye gutwara umugabo Norasque umugore wa Norasque mani oya jewe abagabo usanga baguma bigira yuko ubuzi ariko indatari none nimbukeneye gukora akazi weri umuri umusoro ukora akazi hama ize birangi hazagira kurongora ufite umwanya w'umugore umugore uko kumuzana umufite umwanya tamwe umufite abandi bazoza baragufasha rero bapasiki bazogufasha nabonye umengo nyene arafise ikintu agomba gufasha ariko ndamufasha umva rero nta mwanya yarafise aguma kazi umugore yari idoga sinzi ko umwanya wo gufungura ntakiuronka aho gusangira nanje problem nanje ndamujana quelque part nkamuha izo KEYA bashaka ukamwoki gati use me baby nawe gati ngo ifaranga byose atiwa bazoza kuba kubasobaniriza urugo ari ikintu bivuga ngo gusobanura urugo basanga nyene ko yarasobanye nyene haraciye mu kintu cy'ikinogo nimba usanga ari nk'imbwebwe yaciye aho hantu gasanga habaye ikintu gihangare kinini rero kujuzo gasobanye no gusubizamo byapfu bijya ngarija ageze kudekura ubushobozi ngarekura kandi bigankorera Fanny yakwatse barira ukuntu Norasque yamusigiye ikibutu oya nanazoro murajyana oya Jesse chako parongora kubera iki kubera ko twica tumubura umugore acha tumuhungu abure oya none umusengera basindonke basubita basi ariko twizera ko bizogenda neza Fanny ko muramusengera bro biriya binagira mu rugo sibiza bigize ngayo kubitwa yapfuye kwinyiba ni n'umuririmbyi mwiza ndakunda cyane iyo ndirimbo yo nayo turirimbire arirankorera niyo dukunda twese ngaje rirankorera nukuri jambo ryose ry'umwami Yesu rirankorera natura nizera ko n'umwana w'Imana nabyawe n'Imana n'umwana w'Imana ko twabonye Norasque agukurikiye ahantu uri wenyene uri haganye mu ibarabara haba Norasque haca umuntu aramukora ko gucyanya arahindukira nzi yuko namucamwe namufasha kuba ku rugo ajya namufasha kuba ku rugo rero mugabo sinzi ko nimba ko aba kuguma ku nyigo bya mu ngazo nyinshi hari nahantu yadukurikiye abona yuko nari kumwe n'umugore wiwe kabisa rero mba asanga ndi muri side yuko ngenda n'umugore wiwe winjira mu kona ziwe rero hajya ikaregeranya ibintu byose byotuma atanzo mucikira kabisa mbe wowe na Norasque nende mukuru Jero niwe mukuru none kuri kipiti fira yagutanze kurongoraga bro amani none manje bisi bisanzwe wewe na wewe none basi bakanga ari muzuri oya en fait twebwe muri famille yacu nyine bimeze duhera hasi burya uravye mutoya kuri Norasque na amaze deza muri mariage Bonjour mesdames et messieurs, le vent de Buja Flavor. This is Step Media, channel product for this industry ya Buja Flavor. Chakanya makuru cyo bakibazanira. Bishamuka muri industry ya Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora, reka tuze dukengurukira Imana, hamadusura dukengurukira. Nawe bakunzi ba Step Media 257 wherever you are, ndakunda cyane kandi big up sana kuri support wa mutwereka. Naho bigoye cyane kuronga ama content muri bino bihe, turazi ko amasengesho yanyari menshi cyane. Turageze ibyo dushoboye twaronka content ziba zikwiye kuboneka. Ndakubwira ati rero ndi kumwe n'umu brother, ndi kumwe n'umuntu novuga je kubganje novuga namumenye ngira ntaratangura kano kazi kwe novuga gutyo yes n'umuntu yitwa El Pacifico afite indirimbo nkunda sana arimbanye n'umuntu afite ijwi nkunda kabisa arimba fresh mu jama yitwa Landry asanzwe aririmba ibintu bya gospel hariya nyene kwaje twumva hariya nyene muri ya eglise cyane afite famille yabo muri eglise yabakujije bose araza kwitubarira novuga El Pacifico yakumbere tumuha umwanya sindabicisha amajambo bro salama fresh man biraza neza Yo arunkanze numvise ugira introduction mu Faransa yaze karabaye none. Abantu benshi atwe introduction bibakanga bwatijaba yeze rivya nanze ya mwangri ya mu France. Turinzi kai, bika uri mu Faransa. Ni bitu gani? Ambwiye ndabe mu makaye. Wallahi. Mu vocabulaire. Mu vocabulaire ndabe. Beka haditi binjana, ni binjana. Ibinjana ya.
Bimeze gute rero pasi? Fresh meze neza bro. Bimeze neza. Cyane Bro, pressure zinamwangika. Manishimwe kweli. Mwanusha kwa mzuri sana. Kama unaziona. Lakini siko PD mimi siko gera, lakini mtu mzuri si wanasema kama mtu mzuri. Oya, umuntu mwiza. Mungu ashaka kubona ko ari mwiza. Cyangwa umukobwa. Niba bisigaye yuko aba ari ibyo by'ubu. Bimeze gute none bro? Jemeze neza, meze fresh. Akayaga buri mani sawa. Kabisa, ahantu ni fresh sana. Yes, nakubwira ati rero ni El Pacifico, duhera novuga kuvyunguka, afise YouTube channel yiwe yitwa gute pasi? El Pacifico konyene. Yeah. Afise n'indirimbo yiwe menga afise indi song weruka gurekura? Nafise song meka kurekura yakurikiye ijyanye irankorera. La Landry ya. Yitwa bwa bwoko. Bwoko nyene butavumeka butaja hasi. Bwoko bw'Imana nyene. Yes, je pasi ndamuheruka ari muri team Satura. Batwe twarabafara ba Fizo rero tubabonye muta twarashishwa. Mani kumbe wari umuheta. Nari umuheta bro. Je bandi umuntu nakunda fari hasi kweli. Tubabonye rero mu mashuro ya fari hasi kenshi mwarakunda kuzana n'induru, mura creve vurugu. Ariko nitwabonye ko pasi yakijijwe rero sasa. Yarakijijwe rero bijya bintu byose bihindukira mu mana. En fait bijya bintu nabo nyene maze kuza mu yindi kote nabo nabonye umengo kuko burya n'ivy'Imana birakeneye kabisa. nabonye rero ivyo narankora hari yanyu ndashaka no kubizana mu mana burya ahubwo byaremewe ahubwo kuza nyene kuri igikorwa cy'Imana nuko bamwe babikoresha muri ziriya inside. Watubwiye iyo ni song yawe yitwa gute? Ni song yitwa bwa bwoko. Kandi menya nanye afite amasanamu. Yego, yarafite nyene isanamu nyene. Cyane visualiza za zindi za nono yikondira. Yaradukubise visualiza y'ubusazibu. Ya visualiza y'akazi ya. Ikirezi. Akaze ko ye. Ure jambo rikwaza rakaje muziki ashaka biheho. Arajaho. Bararipiga rape gasema kweli. Ash. Ijya ni imponje. Bya vrai. Kabisa. Ariko twizere yuko ibintu bizogenda neza cyane aho tuzosanga tuguye no mu ga featuring kawe na Norasque. Cyane. Cyane ibyo bintu by'abavukana nyine. Oya, iyo hageze akazi dukora akazi. Kuvukana. Kaja ku ruhande. Ubwabo umwanya w'akazi n'akazi. Kazi umva shite kuvuga CK kwa kazi umva ni mafaranga rero nose atari tatu ya burufu. Ndanipatia lale tunafanya kazi. Jura uje ameko na sauti yake afise sound yiwe afise kunaririmba afite bitandukanye na bijya bindi tuba twiteka. Norasque rafise kunurira folk. Rero ukishaka kama nataka sauti yangu utanipatia lale tufanye kazi. Au mimi nizimpe. Wewe zimpe. Itatokeana kama song itakuwa ni ya kwako kama nitakuwa ni ya kwake. Yani itatokeana kama ni yake. Sawa, kama ni yangu. Fresh. Tunaongea kikazi. Kabisa ni El Pacifico jera ningine ugati uzombarira umunsi umwe ide ijya irankorera yaje gute? Irankorera. Irankorera je ndibuka yuko na juste igihe kintu narigeze kuba mfise ikintu. Ndiko ndakorerako. Jane ko ndasengera. Hama cengo kwijambo riri muri Bible. Rivuga riti mu mishago ya Kristo barakiza ingwara. Iyo jambo ndagyumvira ko ndabona ifite akantu kakanyuma kagwara. Ndarisoma iyo jambo kintu vumengo amajambo yo kumagaruka mu kanwa kiwanje. Umanda yavuga ngo ndayatura burya opera mezi nisanga nakiza ntigeze nja kwa muganga akia Mungu cyangwa cyajambo rirakora kabisa tukandira amore tibyo no munsi n'ikindi cyose nzobura nzondera mu ijambo ry'Imana rirankorera ceri inkorera kandi ivyo bintu uraziko ari vyo Pacifique nuko uko nuko riko zimyoni ntahe iyo uraziko ivyo bintu ushobora gusanga ubayeho ku Mana gusa kubw'Imana gusa Mungu ndo anafanya kazi cyane hari abantu benshi babayeho ubwo buzima nuko abantu benshi babayeho ubwo buzima iyo ni ntahe zimeza abantu babayeho ubwo buzima nuko ikintu cyose bakeneye bagisanga mu ijambo ry'Imana bagitora mu ijambo ry'Imana ukeneye gukira ukeneye gutunga ukeneye iki ukeneye umugore mu ijambo ry'Imana kabisa mu ijambo ry'Imana kabisa guest twari mu muziki twari novuga muri gospel mu ndirimbo ziwe navuga Pasi afite indirimbo nyinshi nizibiri ni nyinshi twibanire kandi nako na pastor wanje muvyeyi wanje Pastor Patrick abana bo muri Gishisi kabisa my family guest akogera ati rero pour le moment novuga Pasi tigati mubona navuga no mu ma release tigati mubona mu bikorwa bya twafa cyane ati rero hariye bimeze gute naho nyene ibikorwa birabandanya ari fresh sana twafa ko ibikorwa tubiri ko bose
biriko nyene urazi ko singabiro nikomeye cyane abo marishiwe singabiro nikomeye cyane barishimwe kwe mu rugo mani no mu rugo urimwo mu rugo ndimo rwose ndikavyonze ari filime nakunda kurikirana kuri RTNB nshaka kumfashe yacihera nuca numva umenga nshaka kuraba suite cyane buka ko Fanny yambari ati je filime zanje zishika kuri RTNB avant hamagacha ndazipostinga mu nyuma narifuje kukubaza ati mbega ko twabonye Norasque agukurikiye ahantu uri wenyene uri haganye mu ibarabara haba Norasque haca umuntu aramukora ko gucyanya arahindukira ntiyamenye umuntu yabo byashe bihera nitwamenye Jacques umuntu yamukoze ko ngaha byari bimeze gute wari kuja he byari kugenda gute Norasque ko yariko aragukurikirana ariko arataka bituganire jama ngaho wenye YouTube ntrai posta mani ugomba uhondo wote tumalizi hapo sasa siku kunani ku RTN base yiko tuliona sasa sitaenda kwa Tadimash okay uko mengo nyene abantu kuri YouTube ntibarabira bijya bino mani fo yuko sasa ku YouTube ndo sie tuko ku RTN B tuko ku YouTube wherever turahari okay hajanye yarangurikiye just nzi yuko namucamwe na namufasha kuba ku rugo aje namufasha kuba ku rugo rero mugabo sinzi ko nimba ko abari kuma kunyiga bya munga zonyica byamugaba zonyica ajumba yaguma asiza kunkurikirana kuma nyene kugira ngo ndira makuru yose yiwanje amavuga ati umuntu amufise tuzosha kubita mu moto ntere ngwa ubugarame kabisa muri make yari yakwiketse rero kunyikeka yego yari yanyikeza ahubwo arabizi yuko komva sinzi ko biranze hari n'ahantu yadukurikira abona yuko nayo kumwe n'umugore wiwe kabisa rero mba asanga nzi muri side yuko ngenda n'umugore wiwe winjira mu kona ziwe rero hajya ikaregeranya ibintu byose byotuma atanzo mucikira kabisa kandi rero usanga abantu nka mu buzima birahari basanga umuntu like yakugirira misi yose yami wawe canke c'est pas les histoires yamari kumwe nawe kumbe afite izindi target ziye mu buzima n'ubundi mu bisanzwe bya tuko turakina sivyo biko biradushikira sivyo tubaye mu mugabo hariho abantu babaye burya buzima burya kugira ngo tubikine nyene babihanya harimo inyigisho ushaka nyene kwerekana yuko ubwo muri rya film hari ubuzima umuntu hari ibyo ukwiye gutoramo ukwiye kubamo nibindi ukwiye kubona nimba wari ubirimo ubona yuko bizana ingaruka mbi cyangwa ari bibi kacubihe bire kabisa Jesse bakunzi ba Step Media kabiri gatanu indwi ni El Pacifico asanzwe agaragara cyane mu filme novuga zo muri 3 fa ariko kuri ndurandi umuntu agaca yibaza ati mbega bizogenda gute El Pacifico nawe kubwiwe ntuzobana filme yiwe tubone ashizemwo naba mutamahari aba pastor kuri ya famille yundi wa muryango wundi wiwe hari bo filme zanje wapi nyarage kandi nizo filme nubwo je nozikora nozikora muri 3 fanye kabisa kubera 3 fanye ni famille hana handi noje kabisa rero nozikora hajanye keza ubu barashobora kuvuga ati barashobora guhita mu kuvuga ati reka twandike film ibaze kuri wewe hama ikimwe gutya nyine ko nibo banditsi mbe wowe na Norasque nende mukuru niwe mukuru none kuri iki petit frère yagutanze kurongoraga bro amani none manje je sibisanzwe wewe na wewe none bisanzwe bakongare muzuri oya en fait twebwe muri famille yacu nyine bimeze duhera hasi burya uravye mutoya kuri Norasque namaze 2 ans muri mariage 2 ans muri mariage petit frère wa Norasque wundi bataye 3 ans rero urumva yuko ubu ni Norasque nta marero yacakurikira ngira ngo je munyitege nawe nyere kurumva ngira oya munyitege kugira niyo tuja siyo tuva aba bakobwa barindira ikirera ngani bakubona rero cyangwa nta mushero ufise ari ku isoko ari ku isoko avandre hanze ko avandre yaje Yes akoze semenya avandre Yes akoze semenya kuri gatanu indwi novuga ni mukuru wa Norasque ndazibura muzi ni El Pacifico ariko kurundi ruhande twebera duteye bakigati gute ko tuziko mu mugenzi w'ikirundi besha koze kuvuga ati nta kuntu ngo petit frère yo gutanga kugira ubukwe
amana yama kandi wazi ko abantu benshi bari kugira mu mariage cyangwa bakagira barindiriye yuko mukuru wiwe kwamba jewe sinotanga mukuru wanje sinotanga mutoyi wanje mwese afisigiye ciwe basanga nyine wewe ugasanga umukobwa aranse umuhungu abwiye umuhungu ngo rindira ngo sinotanga ngo mukuru wanje atusanga birangiye bya muhungu bivuye wewe ngo warundiye mukuru akumbi wewe ivyo bice biva kabisa molewe mwowe akuna kwangalia uri mutoyi wanje mukuru wanje mwese afisigiye ciwe kabisa niyo mpamvu rero Pacifique yari haye umutima kwera asanzwe abibayemo avuga ati reka rero aje turindire umunsi Imana yamuzanye bitakuwa fresh aje puf bitakuwa bien bizoce biba kabisa cyangwa arahari nyene nushaka kumutubwira pasi none Imana haragera ko mvuga yuko ahaye tata niyagera ko murazo duhamagara guko uvuga Norasque wewe umunsi hageze pite umunsi bavuga ngo umunsi hagera ubwo nyene twari tubibonye kuri Facebook hajya mabasha gusanga mwayibeshe c'est vrai basha gusanga hajya mwagiye kubimenya bamaranye iki acha kunambia yego bijya rero twabonye hajya ngira byari bimaze kuba nkindi minsi imbere cyane oya basha gusanga bari bamaranye igihe bakundaye mu umunsi rero yabonetse nawe wenyene kumbure tuzohabwa invitation bigende neza novuga mu muryango iwanyu kandi twarabonye ko mu muryango iwanyu umeze fresh bro tumeze neza mu sister wibukeye turabona ko yaciye abyuha yashobonye kweri ashi umuryango w'intare kabisa kweri umuryango w'intare kandi tumeze neza bagazi urabona ko yabyibushe nukumubona nubona bese ranje ngene yabaye yabyibushe ahubwo dufise ikibazo cyuko ifo ko tamara uzaraja muri sport kuko yo habamzigo hari cyane bikarenze musange yavyibushe cyane yarengeje kabisa dusubira ati rero muri filme ati rero be kubera ikipanza wagombye gutwara umugabo Norasque umugore wa Norasque man oya jewe abagabo usanga baguma bigira yuko ubuzi ariko injatari none nimbukeneye gukora akazi weri umugore umusoro ukora akazi hama ize birangi hazagira kurongora ufite umwanya w'umugore umugore umufite kumuzana umufite umwanya namwe mufite abandi bazoza baragufasha rero Pacifique bazogufasha nabonye umengo nyene arafise ikintu agomba gufasha ariko ndamufasha umva rero nta mwanya yarafise mu kazi umugore yari idoga sinzi ko hariho episode imaze gucamo nyine reka ari idoga bwati jewe raba yo kubabwira mugenzi we raba aguma mu kazi naha n'umwanya wo gufungura ntakiuronka aho gusangira nanje problem nanje ndamujana quelque part nka izo KEYA bashaka ukamwoki bakunda KEYA gati use me baby nawe gati ngo ifaranga byose ati bo kabisa ubwo buzima sugo kubaho mwabahungu sibwiza nimuboneye bakibi sibwiza kwinjira mu ngo z'abandi kwinjira mu ngo z'abandi wapi sibwiza gusa naho abagabo nyine ifo kwarondera umwanya abagore bawo yes nuvuga nka concert rero utanze ati rero umugabo uzi ko ashize umugore wawe mu nzu murenderera umwanya yes kora kazi panga gahunda zawe zose umwanya w'akazi umwanya w'umuryango byose ifo yuko bironkera umwanya hama abahungu nabo baguma birara mu ngo z'abandi wapi mugara n'abagore usanga amatwa subira n'abagore usanga bigiza hiyo abagabo babo basanga ntashaka guhakeye umugabo wiwe basanga umugabo wiwe arashaka yuko amuhakeye ugasanga umugore ariko nariko arabimwemerera umugore aba yarongwa adashaka abayarongwa adashaka uwo mugore ngira kuko umuntu mukunda okay mwana mukunda nakona ko iyo ewe KEYA ni igihe cyo mukunda ubisanzwe rero ahubwo nimba bigenda gutyo mu mwarongoranye mudakunda abari umwe muri mwe bwahinduri fo rero mukurongo ifoko muraba yuko mubiri mwe mwese mukunda ati rero udatanze umwanya rero bapasi bazokwinjira bapasi bo hiyo mukari apana cyabiko bapasi bo hiyo mukari bazoza kubasobaniriza urugo ari ibintu bivuga ngo gusobanura urugo basanga nyene ko yarasobanye nyine haraciye mu kintu cy'ikinogo nimba usanga ari nk'imbwebwe yaciye aho hantu ugasanga habaye ikintu gihangari kinini rero gucuzo gasobanye n'ibisubizamo bijya byarasokotse byose usanga ari haba niga bibereye ngaho ngo basobanye ngo z'abandi nyatari mugabo ubuzima bwiza kabisa sio maisha bihera nabi turebe bizoherera burya rumane y'ukurikirana urugo y'ukurikirana urugo muzobona iyo bizoherera mana afujya filime rero ikizana amajambo menshi sana abantu bariko barayikunda sana oyijya filime yakati
muri byose Funa views zanyu zishe ziyongera sana. Gose rega nyine kandi ikiryoshe nuko kare bakora film umwe arara ukwiwe ubunye bararara arandi mavuta Kare barara habiri. Kare barara habiri ubara gitanda kimwe shu kimwe Kabisa. Ni ba munsi batirimu Ese bakoresha imwe. Oya shit. Na bro sadangira bakoresha imwe. Oya nawe nijogera. Yes, ariko iyo ari urukundo ibintu byose usanga mwabisangiye aho gera ati cyose kiba ari ciwacu ibyo none. Amfite hari umugisha ufatanye no kuba muri babiri. Kuko nijambo ry'Imana ravuga yuko babiri basumbuye. Kabisa kandi inyo fait la force kandi bagiye hamwe ibintu hageze kandi urabona yiko n'amavuta nuvuga n'ivyamo tuko turabibona mu rugo vraiment film yiko bien sana mu misi mike views mugeze ko bro views zinatia boga ahubwo abantu batariko arayiraba mana ya muko murabiki burya hari umuntu atariko araraba urugo kwe muriko murabiki urugo ubu episode zigiye kubuza yewe ni moto naragare na Norasque ambarira ati ngo burya Beni uranzwe ijya bora ari intango gamana ambarira ko ari intango umva byiza biri inyuma nivyo tutazi cyane gose cyane amfite hajya tuko turategura abantu baguyire bayimenya ari beza amantango rero kubatamo rero kabisa ibigende fresh gisa ariko tubwira ko kuri rya jambo rimeze neza sana nizere ko pasi vuba nawe uzotubwira vraiment kuzorongora nuko pasigira urongore mani byinshi nimba mwasigira urongore mana fa wowe pasi fa Norasque yankwegeye mani ibintu byo kuzo Norasque yankwegeye niyo yankwegeye ko Norasque tararongora byaravuma aho ngira ngo niyo babwiye ati gira urongore kubera muto yiwacu kuri twese we yari yarongoye ngira ngo bacha kumabwira ati rongora ubu aho Norasque arongoye je bakuma banyataka urongore gira urongore none habuze ola nta muntu ngahonye yo Nindari yavandre yoza tukabiherera nikuri kwimana entre temps turakeneye umuntu akijijwe cyane umuntu atahura imana akayubaha kandi akunda n'ibikogwa kandi atahura filme ejo niwamubona bakora mukora ku bwanwa uzovyakira uzovuga ati ngoya umugabo wanje bamukoze ku bwanwa batangoze ku bwanwa ntundi kabisa Geisha kuza step enye kuri gatanu indwi yaduvuga ati rara gikorwa cyawe na Norasque nuvuga indirimbo tuzoyabwa ryari ga bro ndazira hari indirimbo ndaza mayidara hari nabaririmbyi ndazi kuri umumezi cyane gose uburyo ndikunda hari umutego ndikunda mutega ndikunda nabikutse uramenye ubufu kwe mugabo ntacyo anyway turiko turabitegura burya izoza vuba tugeneye kuba ikintu cyiza kimeze neza kandi nanasinda umengo indirimbo tuderuka korana nawe bakora turi benshi twa niba ndi kumwe na Landry Norasque Kero Super ego inayibonye ba gospel muri yanyu ubu rero set twasi biteye ikindi gikorwa akajewe na Norasque batoto ya GGC kabisa tunataka tuwashe mwache fire hewe amaveye wanya amanya basaramu amaveye yayi abasara walaye amaveye yacu kweri abakaze gose kwera yuko dusaba artiste bench kabisa dusaba artiste na 15 kandi mwese abikora gutandukanye n'ubundi kandi ya eglise yanyu narumvise ni iri mu eglise atajuja umuntu adakira urubanza umuntu urubanza Nchamanza mukuru ni Imana kabisa only God can judge kabisa abana nawe ibyo muvuga byose urumva no kwikinisha amapana kwikinisha kandi bitahura muri misanzu no kwidigadiga kwikinisha mengano asigaye baragihaye indi shusho indi image okay no kwidigadiga kuko Nchamanza mukuru ni Imana yonyine kabisa niba bakunzi ba step menja kuri gatanu indwi gana mukurikirana ibikorwa byiwe novuga kuri YouTube channel yiwe ni El Pacifico pasi nazindi novuga mbuga ngurukana bumenyi so gukoresha ndakoresha Facebook El Pacifico King canke Fico ndakoresha na Instagram El Pacifico King kabisa TikTok urayikoresha na nyene TikTok sindayitaho nturatahura ivyari ivyo ivyo bijya bintu sindabitahura ivyari ivyo sindayitaho kabisa sina bo abantu bamaze kwitahura n'amahoro menshi big up sana bikoresha ni sawa kandi courage ninayitahura nzogira nawe ngo nya nzoza nanjye twebwe bya bintu birakaze birariye
kabisa ariko nabonye umenga bikunda abakobwa cyane ngira none wagira umusheri ngibazo bigutwaramo hewe bazi ko umugore kuri yo nabikuza namwo ugasanga yagushyize mu myene vyiwe nyene ivyo mukobwa agiye nubu nka Norasque kwejewe bazi Norasque ko nawe ayo namora ko gati uni wa murapere nzije Norasque je ndibuka atarafatana na ya FANNY LAVINE hewe nta challenge yagira iyo ngo challenge waika ari ya wapi mugu unye mu modoka usanga ka drivinga abamukora anytime Michel ndakurishe atabigize ibinindu je sinzi umva ngira ngo natwe ngira ngo niyo tuca kabisa tuzobibona Norasque akubwira ati ngo utayabona ngo niyo muko muraje gesta kwa ati rero unu wa muhungu novuga Norasque yahaye ikibutura ariko novuga siyo nyene siwe bari kupata kibutura cha Norasque Fanny nawe yagiye muco ariko benshi nawe mwe muraza mafisa makuru kweli tweta Ufise ikibutura ngo yagisigiye grand frère wiwesha ibara frère kandi yari grand frère ariko gisigira petit frère ega nawe petit frère wacu ariko musigiye twego batugisigira ariko je ngira ngo neje nshidaki guha benesh frère kwenzo chakira wokabi Chana gesike nakiwaza kabisa yes ariko entre temps ibintu bimeze neza sana Pasi ni byinshi kumure twovugana ariko kurundi ruhande twizere ko nuvuga urugo izobandanya twironka nuvuga ku YouTube atagihagaze cyane gose mba YouTube ni kuwa mbere saa 3 ibigeze kuri YouTube tagatonga hama bo ayo namasayi wacu anye mu Burundi hama nishose ku wa kane saa 3:30 kuri etene be homba bageze kurageza muri episode ya 6 nga YouTube twacari ku ya 3 kabisa kandi congrats sana vraiment thank you murakora sana twafa murabakozi badukurikirane gose nemana kuri YouTube ya FANNY LAVINE official ica vraiment eba ziga zini mwaramukora mu kimwe hagarika ariko zijya zindi yari turahagarika ahubwo urukumwe two turategura nyine indi projet zazo tuko turagutegura neza nakubwiye yuko kera burya ide ama ideas baronka bakiba umwaba hari unda bahari ubunye siyo bafise ubunye hari akabijya niyo mpamvu bategerezwa nyene ukurondera ibintu bakabagira ibintu byiza nazijya nizirahaga bo twawe turagarega tugira ngo babitegure neza duba bazotangura kuzibona kabisa yes ndababariya kandi ndabatera intege cyane ko mu muryango wa Norasque bafise abahungu beza cyane urabona n'uyo nyara cyasigaye muhira aracakene nawe nyene kuja kubaka urugo rwiwe niba ufise ivyumviro mukene umugabo ari sérieux il est là n'imana ngo mungu mwiza murabira ko unako yitonda no kufise indero ga bro unako kufise indero Norasque rako mu rugo ukuntu abantu bamujije nako avuga ko dukora ibitangaza twite yemwe n'uwo muracatanga voilà kandi ajya n'imisi mbega n'indwi zitatu akantu mu myaka 30 urazi ko ari abantu canke mu myaka 3 urazi ko ari abantu bari biteze yuko Fanazo cashika avyarubwa nyene ngo burya yaramuteye inda kugira ngo babane n'ingoma none avyaye ntazwavye abantu Norasque bazukirire cyo kwiyiba bagabanya umunwa ko nigiye nivyo bavuze byose barabonye yuko bari bishi bavugira mu biva bavomera mu biva mu mabido ya kutoboka abo mukayungiro bavomera mu misegetera akiyamusetera uvu mukawuzutsa wapi wallahi awezi guys bakunze sepeje kuri 5-7 turi kumwe na El Pacifico jana muzi akiri muri team Satura niwe yararongoye nuvuga baje baruberi ba Satubi ariko bunyasanzwe arongoye nuvuga abasoda b'Imana hari muri bamwe afise avuga ati ndafise ingabo zanje nuvuga yoboye raje ku bwaje sije rega El Pacifico nayigeze kuba uri muroberi wa Satubi ndi muri ubuzima nyene nayigeze kuri kwa hari nyine dufashanya nawe fashanya na bajya abandi ba frere mugabo ikindi genda avuga ati no ariko mwana ufise kiroberi gikomeye ba bose twipanze amfete kandi rero twe n'abajene burya yereje kuraba ijya timu ya Fires zimwe abantu mengo bagomba barahoze itwa mayishima shima cyo respect natwe rero turondera abana bagishusho bisama basazi bamapaje umubwira ati kuri impundu kacazi ku dunda na budget film baragize ivyo bintu abaca ngo yegere just narindi yamuse nasibi yamuse narindi kwe ndi serie baraka musose baruri hajya baragize ivyo
Jeje nayo ndavyumva ku radio. Mani muko seriye vraiment. Niba ariko ujya ariko nyane mukorera Imana vraiment kwe. Imana yaronse umuntu kabisa. Mu bisanzwe bijanye kujya gushigikira kumeze gutya. Nyine dukwiye kubizana mu mana kuko ahubwo nico vyaremwe. Nico vyaremwe. Ifo amatara yose burya yaremwe nyine guhimbaza Imana. Rero fo yuko azanye guhimbaza Imana. Rero ubimenye nubwo warusanzwe yakoresha mu bindi. Cubizana nino aho gukamerera kandi Imana ikaca kongeza amavuta. Akabazo kanyuma karyoshe wamenye je ari kufise ingabirano yo gukina film. Yo filme twa kera. Warazikina kuva kera? Oya sanze kuva kera ahubwo no karigeze kuba dufise agateam turimo. Kera kwe. Yama theatre nyene na Norasque. Kumeno wa kera ujya muja? Na Norasque mugabo rero je turabivamo nyene. Nyene twasana twakwense. Twaburi yo tubaniro tuki. Kuca murazima ibirofa. Ati tuzima ibirofa ntako. Ya rero Imana ishimwe. Norasque nya cyabisubiramo. Ebana. Rero ubunye acavuga ati sinukora na Jenny ngo rero urazi ko yamba urazi yuko twagwanye kuva kera cyangwa ati rero ingo nkwereke kabisa rero twahari. Guys bakunzi ba step media kuri 5 genda kuri FANNY LAVINE official urasanga ko novuga filme bariko barakina imeze neza sana imaze igihe gito cyane novuga ku rubuga ariko uravye umwanya imaze ko kuri imaze gukundwa ibintu ko bitangaza abantu benshi sana selo n'abaviews mwari musanzwe muko muraduha ariko ubunye vraiment urabona ko ari filme bijukiye cyane gose. Yes kumbure ari abantu boca bibaza ati mbega gukora bakuze urugo bakaba ari no mu rugo kumbure baca bibaza ko ari true story ubujya bari true story ubuzima bwabo babaye mu rugo bimeze gute? Wapi baravyandika ko uzorabe iyo kila episode isohotse barati ibinye ntabifatanye n'ubuzima two turabaho wapi kabisa. Yes bakunze step inde kuri 5 kumbure El Pacifico asigaye tuzomusanga rero ariko arakora igikorwa nyaco cyo gukina mareresi kumbure turabe ukuntu yaktinga tumusanze kuri terrain nuvuga dutewe iryo bakwe nuvuga 3 fa ikatwizera tukazohashika dusanga El Pacifico nawe nyene turabe ivyo barimwo nuvuga ikiroberi yakwe kwa satubye gitwara muri film nukuri karibu cyane ngira ngo niho muzodusanga. Yes ariko kuri ndi ruhande pasi nizere yuko nibikorwa vya music tuzogama tubihabwa ku bwinshi bizo gusamaza. Oya twebwe turabakoze tuzokora byose kabisa turamye uburyo twipanga twarashaka ukwezi hamwe kohera ntarabaho muziki cyangwa amwe kohera utararonka n'umugore oya ntarabaho muziki ndashaka ko nakora muziki bahanza hayigamara umugore ufa ku murongo waje ko umushinga yo kuronka umugore hama umushatse cyiko umugore kabisa tireko no kwezi nikuzohera udadwa imuziki ntabahaye bo ntakuheze mu ntango yikurikira kabisa. Guys takwati rero genda rero kuri El Pacifico hariko indirimbo ziwe nyinshi cyane genda no kuri FANNY LAVINE official hariko filme nyinshi cyane yagiye arakina ageragaramo cyane example nk'urugo ari nshasha ndagushimira cyane pasi Beni yo merci beaucoup kabisa shimire nyine abakunze baturaba abashimire cyane gose abane badukira abane badushikira turakeneye support irenze turashimire baduhamwa turakeneye nirenze kugira natwe turonke ingufu gukora ibirenze kabisa ama vraiment ndabakunda cyane kabisa ngira umugisha amen. Ikindi naco namangena ntavuze nuko burya uko biri hola mapiko hola Ijamarije ndagira ageze gutegura ubushobozi ngarekura kandi rigankorera n'abantu barantera voilà izi ko mikrofone yari kirako manze ngo bikiramo cyane ikiganiro ko cyatende kiraryoshe sana Fanny yakwatse bariraho ukuntu Norasque yamusigiye ikibutu oya nazoro murajyana sawa oya Jesse chako parongora kubera iki kubera ko twoca tumubura umugore acha umuhungu abure oya kwa peace umusengera basi ndonye basubita basi abura achoze karuka
ariko twizera ko bizogenda neza Fanny ko muramusengera bro Beni wakunze kumwakira Pacifico bakina film bariko baratsikandi bakina neza cyane Thank you. reka tumupresente imbere y'abantu Fiko. Ndesere. Anaitwa Fiko. Ni bonfrère wangu. Ariko biriya binagira mu rugo sibiza bigize ngayo kubitwa. Yo wapfuye. Gwiyiba. Ni n'umuririmbyi mwiza ndakunda cyane iyo ndirimbo yo nayituririmbire. Arirankorera. Niyo dukunda twese ngaho. Rirankorera. Nukuri jambo ryose ry'umwami Yesu Rirankorera. Natura izera Kondi umwana w'Imana nabyawe n'Imana n'umwana w'Imana nakabuto kasinakuwobwira umusozi wimuke kandi wokumvira Sabe, sana, asante sana.